Ia, e toe faafeiloai atu i lau maimoa mai Samoa i lenei foi vaega o le taeao. O lea ua matau atu ua toe 22 minute ona ta lea o le 12. Ia, i le toe taliu mai ai o tatou faasalalauga mai lau alaata le TV9 faapea foi le 2AP le siufofoga o Samoa. Ia, i lenei taimi a o tatou i ai i le faamoemoe o le itumalo faapalota o Vaimauga numera 3 i le latou faiga filifiliga o le palota muamua i le aso Seumonitafa. Ia, sao lelei lava, taua o le vaega foi e pei ona ta talatalanoa ai, ia, ona o le aso lava ia, ia, o le aso o le palota muamua. Ia, lea foi ua faamanino ia le tulaga o i latou o le agavaa e palota i le aso, ia i latou lava ia sa faapea ona talosaga ma faatumu le latou form foi lea, a, ia ona avatu lea o lau risiti foi lea e fai ma faamaonia e te sau ma oe ma aumai. A faapea foi la lea e faafofoga mai a na e te le i agai mai i le tatou fale palota lea i Tanugamanono, e te sau ma aumai lau tamai pepa lena lea na avatu e le ofisa foi lea i le aso na e sau ai e te resitala pe faatumu lau form, ia e faamaonia ai, ia lea na e resitala e te palota ai i le aso. Ia e pei ona e taua, ua tulalata foi ina afa lenei aso. Ia, i feau ma galuega o feagai ai si o tatou atunuu. Ia, aemaise lava o le itumalo o Vaimauga 3, i le latou faiga filifiliga lea e amatalia i le aso. Ia, ona tapena ai lea o le aso Faraile, ia le faiga palota a le faiga palota laitiiti lea a le itumalo e pei lava ona i ai. I latou o lea e aumai e le ofisa e galulue, ia lea la e amata nei, pei ona i ai ia malu o le Malo ma i latou foi o lea sa lautogia lava e galulue i le ofisa. Le aso, ia ma le aso Faraile. Ia o le vasega o malu o le Malo e 28, i latou lea ua faamatuu mai foi e le Matagaluega e galulue. Ia, a o le isi vaega foi lele mai Matagaluega a le tatou atunuu e pei lava ona i ai, ia e toa-14 nai tagata lea e aumai nai Matagaluega e aumai, ia, e fesoasoani i le galuega. A o le toatele lava la o le au galulue i le aso o le palota, e faatinoina le palota, o le ofisa, ofisa lea a matou i le Ofisa o Faiga Palota. Ia, e pei o le toatele lava lena o le aufaigaluega, e pei o le pau lena o tagata lea e aumai e faafaigaluega i le taimi lenei, e 42 tagata i tua atu mai le ofisa lenei o faiga palota, o lea o le a galulue i le faatinoga o le palota laitiiti lenei a Vaimauga 3 lea e amata i le aso ma le aso Faraile. Ia, o le mafuaaga lava o le faaaogaina o le ofisa, ona o lea lava e talafeagai le numera, ia ma le tasi foi lava le itumalo lea e fai ia le faiga Ia le latou faiga filifiliga, ioe. Ia lava la e faaaoga ai lava la le ofisa, ia e na pau ia o nai tagata lea e aumai i tua atu o le ofisa e faaaoga, ia ma fesoasoani i le faatinoga o le tatou faiga palota lea. Malo, malo faafetai saunoa. Ia, o lena, o le tulaga lena lea e i ai, palota muamua lea e faatinoina i le aso, ia, o le palota a le itumalo Vaimauga numera 3. Manatua e 130 le aofai o i latou na resitala e palota, e agavaa e palota i le aso lenei. Ae ona talu ai Seumonitafa o lea ua sauni mai Tafilipepe ma le tatou lipoti, ia, mai le fale palota i Tanugamanono. O le mea lea, o le a taliu atu ia Tafilipepe mo se tatou lipoti. E fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai atu le faafogafoga maimoa, ia, a le mamalu ma le maualuga o si o tatou atunuu lenei foi taeao o le aso Lulu, aso 29 nei o le masina o Aperila 2026. Ia, silasila mai, tatou faasalalauga tuusao atu i nei, ia, i le Maota o le Galuega a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i le afioaga o Tanugamanono, ia, lea ua faatinoina i ai, ia, le pre-polling po o le palota muamua, ia, a le afioaga po o le itumalo a le itumalo Vaimauga numera 3, ia, e pei ona taoto mai ai le fuafuaga, ia, mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, a le itumalo o Vaimauga numera 3. E silia ma le 4700 le aofai o le lola palota, ia, a le itumalo Vaimauga 3, ia, e pei ona i ai foi le faaiuga, ia, ina ua finagalo, ia, le sa seei mai le tofi faipule, ia, e toe suia lana Vaega Faaupufai, ia, e pei o le ala lea ma le mafuaaga lea ua maea ona maioio, ia, Tulafono, ia, o faiga palota, ia, i tulaga eseese e pei ona i ai, ia, ma o le ala lena o le toe faatinoina o le faiga palota, ia, a le itumalo a Vaimauga numera 3. Ia, o lenei foi taeao i le taunuu mai o le tatou masini pueata, ia, ua fai si tumutumu mai ma le gasolo mai o le aumatutua. Ia manatua foi la o le palota amata, ia na o i latou sa resitala pe sa faatumuina le pepa faatumu, ia e tatau ona resitala ia i le aso lenei i le palota muamua. Ia le pei ona i ai le nai tamā ma nai tinā penisione, le aumatutua, ia aemaise foi o i latou e faimalaga, ia e le mafai ona maua le aso Faraile o le vaiaso nei, ia pe malaga amata atu nanei, ia o taeao ma le pō o le Aso Tofi a malama le taeao o le aso Faraile, ia aemaise foi i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, ia o i latou na, ia le mafai ona agavaa ia i le tatou faiga palota. Ia ae o le silasila mai na le tatou atunuu ia i se ata faataatia ua lausu mai ai ia i latou foi faapena ona resitalaina ia mo le faiga palota muamua ia po o le pre-polling a le itumalo Vaimauga numera 3 lenei taeao. Ia, o lena ua maimoa mai ma faafofoga le tatou atunuu ia i le tatou lipoti mai i le maota o le Ekalesia EFKS i Tanugamanono, lea o lo o faatino ai le palota muamua a le itumalo faapalota o Vaimauga numera 3 e pei ona i ai le tatou lipoti mai le sui o le TV9 ma le 2AP le Susuga ia Tafilipepe Don Moemausu. Se taimi o i luma toe maua se isi a tatou lipoti lata mai ia e tusa o le faagasologa o le tatou faiga filifiliga muamua i le itumalo Vaimauga 3, lea o lo o faatino i le maota o le EFKS i Tanugamanono. Ae Seumanutafa e matau atu, ia e fai si tumu o le taimi lea sa aumai le tatou lipoti i le agai atu o le mamalu o le itumalo, a. Sao lelei lava. O le vaega tonu lava lea lea sa o ta taua, a, ma tau talatala atu foi ia i latou e talafeagai, po o i latou e agavaa e faatino le latou palota i le aso. E pei ona i ai ia nai tamā ma tinā matutua, a, ua saini le penisione ia ma i latou foi e o lo o faapea ona, pei ona faamanino mai foi e le, e le tatou, i sui o le tatou alaata. Ia i latou foi lele malaga ese atu ma le atunuu, po o le afiafi nei, ia po o se taimi o le auli. A, aua o le tele lava o tatou vaa e i ai vaa foi lele o ese atu i le auli e le o toe mamao. E le o gausu lava fai le palota alu. A, Alu ai tapena loa, alu ai, malaga ia po ai o loa, taeao a. foi e malaga ai. Ae o le, o le vaaiga lena e pei ona, ona i ai, a, ia i lo te tilotilo atu i le, le taumafai atu o nai tamā ma nai tinā, a, matutua e pei ona i ai, ia, o nai a latou fanau foi o lea e fesoasoani e tautāitāi atu i le fale palota, faatino ia le latou palota i le, i le, i lenei foi aso e pei lava foi ona, ona i ai. Ia, faafetai mo le faatauaina o le avanoa. A, Ioe. Le mea lava lea lea ta te tapisa atu ai pei ona ta talanoa foi i lenei taeao, le avanoa, a, aua ne i e Aua ne i tuua le misi. avanoa e, Ioe. a, faamisi i le, i lau faiga filifiliga, a ia fai le, le vaega e tatau ona, ona fai. Ia nai matua foi ia sa vaavaai atu i ai, ia faafetai la ua vaai atu ua, ua aumai isi fafo ma le fale palota o le a toe ave le taavale ave le fale. Ia ua maloloina lelei, a, Ioe. ia mamapu foi ua pei o mea sili ua uma ona fai lau, lau, fai lau faasao, pe ua uma ona fai lau palota, Ioe. a, ia inu loa le fualaau ma malolo. Malolo lau fiafia, fiafia, Ioe. aua e i ai le isi Ioe. tagata foi lea e, e alu alu loa ua uma loa le palota ae le i faia le filifiliga. Pei ua toe salamo mulimuli ane, ia a ua le aoga ua tuai. A, la ua pasi le taimi e le mafai ona toe faafoi mai le taimi. Toe foi mai. A, pei ona, pei ona i ai nai ata ia. A, ia, i le Talofa e nai tinā ma nai tamā matutua. A, latou foi ua, ua maua i gasegase o le tino, peitai, ia o lea e taumafai atu lava ma faamalolosi atu. Ia ona o le naunau foi lele e fai se sao ma fai se leo i le filifiliina o lo latou sui i le Palemene. Taua ia o le, o le vaaiga lea. A, afai o lea e naunau nai o tatou matua matutua ia e, e vave ona agai e fai le latou palota. A, tatou talavou, a, ia i le Aso Faraile, talanoa atu o le Aso Faraile, aua e, a, aua e te nofoai foi pei ona taua, ae aua e te naunau foi lele, aua e te tuua le avanoa e pasi, a, Ioe. e te le, e mea noa lava ia te oe le, le tulaga o le faiga filifiliga. Ae tatala loa fale palota, po o fea lava le fale palota e latalata i le aso, aso Faraile. Aua o i foi lava e i ai le isi tatou fale palota i le aso Faraile, i lava i Tanugamanono e pei ona i ai. Alu loa e faatea lau palota e pei ona fai atu. Afai o lea e faataua e nai o tatou matua ia e ui ua i ai ia gasegase ua aafia ai i latou, ia o la e taumafai atu lava e fai le palota. faapena foi tatou talavou. Faataua le avanoa e fai ai lou sao, e te filifilia ai ia le sui o lou, se sui faipule o lou itumalo. Ia, aemaise lava i Vaimauga 3 e pei lava ona i ai le faiga filifiliga lea e amata i le aso, pei ona i ai. O le tulaga lena la e pei ona i ai. La foi i le tatou aufaigaluega la e galulue i o. O lo o i ai foi lava ia le tatou ofisa lava ia i Mulinuu. La e lava e tatala mo le aso. Manatua foi la, ia, e fua uma ia, tusa lea la ofisa autu mai i e taunuu mai ai le taunuuga o le faiga filifiliga. O ina lava foi e fai ai le galuega i le Aso Faraile. O le Aso Faraile la, ia o le a tapunia ai loa tatou ofisa, tapuni ia galuega masani a le ofisa i Apia, i Mulinuu, faatasi ma le ofisa i Salelologa. Ia ona o lea e aga le ofisa e fai le palota lea a Vaimauga i le Aso Faraile, a o le aso lava ia, o lea e tatala le tatou ofisa i ana auaunaga masani, ia o lea lava e i ai ia le isi vaega o le ofisa o lo o faaagaaga mo le taunuuga e oo i ai ia le faiga filifiliga le palota muamua lea o lo o faatino i le aso. Ia pei ona i ai nai ata ia e fai ma tuuina mai. Malo, malo faafetai saunoa. Ia o lena, faafofoga maimoa mai le tatou atunuu. Taumafai foi ma le Afioga ia Seumanutafa e faamatalatala atu, ia ma saga faamalamalama atili foi le tulaga e tatau ona i ai ia le faiga o lau filifiliga, aemaise lava i le mamalu o le itumalo faapalota o Vaimauga numera 3. Faatalofa atu foi i le mamalu o le itumalo o lo o afio ma papaaao i atunuu e mamao o lo o maimoa mai i nei faasalalauga tuusao o le tatou palota muamua na i le aso, ae o se taimi o i luma toe auina atu se isi a tatou lipoti lata mai i le tulaga o i ai le faagasologa, a o lo o lagi lelei le tau i le aso, pei ona ma matau atu ma Seumanutafa, tulaga manuia lenei aso, ia i le faamoemoe o le itumalo. Ae manatua lau palota i le aso faatasi ma le Aso Faraile, Aso Toonai, ia e faafofoga mai foi tatou faasalalauga tuusao o le faitauga aloaia i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i nei Mulinuu, o le a fai ai le faitauga aloaia i le Aso Toonai. Ma o le a faapea lava ona faaauau le tautua a le siufofoga o Samoa le 2AP ma le alaata o le TV9. Ae faafetai tele Seumanutafa mo le avanoa foi ua faatalatalanoa foi ma tau faapisapisa atu ma faamanatu atu i le itumalo i le latou faiga filifiliga i lenei vaiaso. Malo, faafetai foi Mauisiisii mo le avanoa. Ia, e fiafia lava foi e talia pea ia le tulaga o le valaau atu, ia aemaise lava i taimi nei, ia o tatou faiga palota e pei ona i ai, lea foi ua amata i le aso le palota laitiiti lea Vaimauga 3. Ia o le tulaga lena, ma taumafai foi e faamanatu atu ia vaega uma lava, e le gata mo le itumalo, ia e faapea foi tapenaga ia a le tagata lava ia, i latou e le sa agavaa e palota i le aso, ia o lea lava e tele le taimi o lo o totoe, ia e te agai ane ai, ia e faatino lau palota i ina i Tanugamanono. Tasi lava le tatou fale palota lea e faatino ai le palota i le aso, le palota muamua lea, na o le EFKS i Tanugamanono e pei ona i ai. Aso Faraile, ia e i ai lava foi le tatou fale palota i ina i Tanugamanono, ia ma isi fale palota e pei foi ona faailoa atu. Ae faafetai tele mo le avanoa foi ua talatalanoa ai, faamanatu i le itumalo, ia tulaga o lo o i ai ia le latou faiga filifiliga. Manuia tiute ma faiva, tautuaina pea le tatou atunuu a Mauisiisii, ia ma le mamalu lava foi o le tatou ofisa nei, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Faafetai. Malo, faafetai saunoa Seumanutafa. O lena ua maimoa ma faafofoga mai le tatou atunuu i se faatalatalanoaga foi ma le Afioga ia Seumanutafa mai le, o le sui o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia aua foi le tulaga o le toe faamanatu o aiaiga ma Tulafono e limataitaiina ai le faatinoina o faiga filifiliga e ala i le palota a lo tatou atunuu. Se taimi o i luma toe tuuina atu se isi a tatou lipoti, ae mo le taimi nei, manuia malologa ma taumafataga ma talisuaga a lo tatou atunuu o le a alo i ai mo lenei foi aoauli, aemaise le faagasologa o le palota muamua a le itumalo o Vaimauga numera 3. E fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai atu le faafogafoga maimoa, ia, a le mamalu ma le maualuga o si o tatou atunuu lenei foi taeao o le Aso Lulu, aso 29 nei o le masina o Aperila 2026. Ia, silasila mai, tatou faasalalauga tuusao atu i nei, ia, i le Maota o le Galuega a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i le afioaga o Tanugamanono, ia, lea ua faatinoina i ai, ia, le pre-polling po o le palota muamua, ia, a le afioaga po o le itumalo, a le itumalo Vaimauga numera 3, ia, e pei ona taoto mai ai le fuafuaga, ia, mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, a le itumalo o Vaimauga numera 3. E silia ma le 4700 le aofa'i o le lola palota, ia, a le itumalo Vaimauga 3. Ia, e pei ona i ai foi le faaiuga, ia, ina ua finagalo, ia, le sa seei mai le tofi faipule, ia, e toe suia lana Vaega Faaupufai, ia, e pei o le ala lea ma le mafuaaga lea ua maea ona maioio, ia, Tulafono, ia, o faiga palota, ia, i tulaga eseese e pei ona i ai, ia, ma o le ala lena o le toe faatinoina o le faiga palota, ia, a le itumalo a Vaimauga numera 3. Ia, o lenei foi taeao i le taunuu mai o le tatou masini pueata, ia, ua fai si tumutumu mai ma le gasolo mai a le aumatutua. Ia, manatua foi la o le palota amata, ia, na o i latou sa resitala pe sa faatumuina le pepa faatumu, ia, e tatau ona resitala, ia, i le aso lenei i le palota muamua. Ia, le pei ona i ai le nai tamā ma nai tinā penisione, le aumatutua, ia, aemaise foi o i latou e faimalaga, ia, e le mafai ona maua le aso Faraile o le vaiaso nei, ia, pe malaga amata atu nanei, ia, o taeao ma le pō o le Aso Tofi a malama le taeao o le aso Faraile, ia, aemaise foi i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, ia, o i latou na, ia, le mafai ona agavaa, ia, i le tatou faiga palota. Ia, ae o le silasila mai na le tatou atunuu, ia, i se ata faataatia ua alausu mai ai, ia, i latou foi faapena ona resitalaina, ia, mo le faiga palota muamua, ia, po o le pre-polling a le itumalo Vaimauga numera 3 lenei taeao.